Mata upo se fuluvalu. Ua vau ia tua ai kupito makanana na ifaa o au iai. Ua fetalai mai fo Iova ia Mose ua whapea mai. Ina whai atu ia i le whanaunga Israelu. Ia whapea atu ia i latou. O au Iova lo o tau watua. O mea uma ua whai i le nua ai kupito na o tau mawai. Aua tau te whaia whapea. O mea fwoi ua whaia i le nu o kanana o te wha o atu ai o tau. Aua tau te whaia whapea. Aua na iusi tai fwoi o tau i ala tau tu. Iau tau whaia o wha masinonga. Iau tau tau siusi fwoi i au tu la fonu. Ina ia sa vavali i ai. O aua Yehova o lo o tau watua. Iau tau tau siusi i au tu la fonu ma o wha masinonga. O mea ia, a whaia ele tangata, e o lai lava ia, o au o Yehova. Awana i whaala talata atu so o tau se tasi o lona lava a inga, e whaatele noa i lona tino, o au o Yehova. Awa i te whaatele noa i louta mapa o loutina, o loutina lava ia, awa i te whaatele noa i a te ia. Awa i te whaatele noa i lea maa louta maa. O le tele noa lea o louta maa. O loutua whawhine. O lea whawhine o louta maa. Po o le tamaa loutina. Sa whanau mai i le ainga. Pe whanau mai se tasi ainga. Awa i te whaatele noa i a te ia. O lea whawhine o lou antali. Po o le tamaa lou a whawhine. Awa i te whaatele noa i a te ila ua. Awa o lo la tele noa. O lou lava lea. O le tamateine a lea vā lou tamaa. O lou tamaa na whana wai. O lou tua whawhine lea. Awa i te whaatele noa i a te ia. Awa i te whaatele noa i le tua whawhine o lou tamaa. O le ainga lava ia o lou tamaa. Awa i te whaatele noa i le uso o lou tina. O le ainga lava ia o lou tina. Awa i te whaatele noa i le uso o lou tamaa. Awa i te whaalatalata atu i la nāwā. O le awā ia le uso o lou tamaa. Awa i te whaatele noa i le awā lo wantali. O le awā ia lo wantali. Awa i te whaatele noa i a te ia. Awa i te whaatele noa i le awā lo uso. O le tele noa lea o lo uso. Awa i te whaatele noa i se whawhine atua malana tamateine. Awa i te tango fo i le a whawhine o lana tamatane. Po le tamateine ala na tamateine, e whaatele noa i a te ia. A wao whawhine o lona lava a inga i lātou. O le mea lea ngā lava lea. A wafo i e te whai a wā i le uso o la wā. E whaati ngā i a te ia. E whaatele noa i a te ia a toa ma le tasi, a ola mai o ia. A wafo i e te whaalatala tātu i se whawhine whaatele noa i a te ia. Ina ono fo ese o ia ono o lona leanga. Awa fo ina imo moe o lua ma lea vā le tasi. E leanga i oe i ante ia. Awa fo i e te tuina antu o so lau whanau. E ui ane i le afi i a moloka. Awa fo i e te whaaleanga ina le ngolo watua. O au o Yehova. Awa lua te momoe ma se tane. E pei ona momoe ma se whawhine. O le me ino sia lava lea. Awa fo ilua te momoe ma se manu. E lea ngai oe i ante ia. Awa na itu antu fo i se whawhine i luma o se manu la te momoe ma ia. O le mea mantua leanga lava lea. Awa lava ne i leanga o tau i ante o tau i se tasi mea o ia mea. Awa o mea umalava ia ua leanga i nuu. O te tulia i o tau luma. Ua leanga i fo i le lau ele ele. O te tau ia tua ile anga sala ua iai. E luai mai lava ele lau ele i e ono nofo ai. O le nei, i au tau siusi au tu la fono ma ufa masinonga. Aua nei au tau whaia se mea tasi o ia mea e ino sia. O se tama le ele, po se tangata ese au mau i ante o tau. Aua o mea ino sia uma ia ua whaia e tangata o le nuu. Ua muai ai i ante o tau. Ua leanga i fo i le lau ele.
ina ne iluai mai le lau ele ia te outou foi. Pe ale anga ia te outou. E pe ona luai mai ai inu ua mua ai ia te outou. Awa ai se na te whaia se me tasi o ia mea inosia. O tangata lava o e whaia. E wawai se ina i lantou ilo lantou nuu. O le nei. I outou tau siusi ia usau ninga. Ina na i whaia e outou se me tasi o ia tu e inosia. Ua whaia a outou le iai. Ina ne i lea ngai outou ia te outou. O a ua Yehova lo outou atua.